На мага саха СССР мастерды гитар абсолютный чемпиона Василий Шараборин турниргар тынгах нах кирсилер болдулар. Республика биллер көстер мажиналары Анатолий Байышев, Иван Белолюбскай, онна санат ақсанара рейдер спортсменнер кытынылар. Спорт барыда көрінлергер дегеттер таланнах Василий Шараборин Арион Чехен әлбақтык көміскәвіт тарбаққа баттанар бір басын спортсменнен білдірі. Кенес үрдік атын өтетен аммалар бұ турниры тұғынча 996 сыллақтан тәриен ұйталылар. Бұл республика чемпионаты көттарға ота бәрі лұс, бобадақ бары лұстар бәлерін спортсменнерін тұруқтарын, спортивный тұқтарын жарықтарын ең тұрғытар бір сүрін ота республиканский турнир болар. Быйылғы күріқтәйеге Хүрбе ұлыстан 204-дің әтті спортсмен көн көрісті. Турнирге бәтерәнлер әржанлар онна жақталлар әмей қытынылар. Мүгін түн 6-й ола қаланын мүгінлі өт. Ата бұл оқан күріқтәйе бастығы өнін жамын. Атан дашы жарқтың жарын емін, үші болар емін. Тыгын аңнюларын қасты төгілләх кайылаға Иван Белолюбский бұда сырыға біртәға керселер көрдірді. Ағам баста ағалып бар. Мен бұл сұры бұлым бір егер әлбақты көлемін күріқті әңдімін. Қатырлығына аспытым деқа. Онда білейм, бәм бағылай манчара атынам спортның сынаны көрімдерін кейінігер. Модуңға үлем тағына тренер дейін, основ Турнир кайылақтара анал беристері нағарадалары тұтан аны бұсайын өе бүліге манчара аңнюларға көрсіқтара. Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Михаил Мшанов, Саха телевидениетте, Амма.